start on, kita coba bel. Bismillah. Halo bro, kali ini saya ingin memasang bel Denso ya, belnya mobil ya, di motor Genio ya. Itu artinya kita udah bongkar ininya ya. Oke, lalu tahap pemasangannya ya, langsung saja. Oke bro, langkah selanjutnya ini ada nomornya ya. Ya, ada angka 85 sama 86. 85 86 ke soket bel standar ya. Dari soket bel standar itu dibolak-balik nggak apa-apa, 85 86. Nah, untuk 30 sama 37, 30-nya ke aki. 87-nya ke positif bel ya. Ntar negatif belnya langsung didapetin di body aja langsung ya. Ini nggak pakai soket, langsung disolder aja biar kualitasnya bagus. Terus yang kedua, ini ada kabel ya. Kabelnya potong 1 kilan aja, ada 4 ya. Terus yang 1 meter ada 1 ya. Usahakan kabel yang bagus ini serabutnya yang gede-gede. Nah, seperti ini serabutnya yang bagus ya. Terus sama 2 bel Denso ya, Denso ini Densonya mobil Xenia, ini bisa ini ya. Oke, lalu kita tahap penyolderan ya. Disolder. Sama 87. Oke, selanjutnya kita sambung bel dulu ya, dengan jadi 2 kabel. Ini sambung ini ya, terus kita masukkan ini. Kita masukkan 1 lagi. Lagi kita ambil ke bel satunya. Oke, yang satunya juga. Oke, udah ya, 2 ya. Habis itu kita pasang lagi. Satu, ini buat di negatifnya. Satu.
Satu lagi buat positifnya. Oke, lalu ini masukkan ke sini. Yang satu masukkan ke sini. Ya. Sekarang ini satu dapat negatif, satu dapat positif. Nah, positifnya kita sambung ke relaynya. Kita kasih ini lagi. Kita sambung ke sini. Yang satu kita dapetin yang kabel panjang tadi, kabel panjang yang 30 ya, 30 ya. Oke, jangan lupa dikasih ini ya, yang 30 tadi. Oke, ini yang pertama udah jadi. Sekarang kita buat ini yang dapat positif kita solder biar awet kabelnya. Solder tipis. Terus yang negatif kita juga solder tipis. Oke, ini udah ya. Lalu kita panasin ini ya. Kita bakar ya. Kita nggak punya air dryer. Oke bro, ini udah dapat rangkaiannya, lalu kita pasang di motornya. Yuk. Bro, sebelum kita lanjut, tolong subscribe-nya dan loncengnya ya untuk dukung channel saya biar saya semangat buat videonya. Oke bro, kita lanjut langsung pasang ya. Ini belnya ada dua, kita pasang di belnya dulu. Kita pasang di sini ada dua. Oke, kencang ya. Kita tata ininya, kabelnya kita bikin. Lalu kita pasang relaynya. Nah, ini kabel dua tadi kan dapat soket bel. Ini soket bel standarnya.
Nah, kita masukin aja, bolak balik nggak apa-apa. Oke, kita masukin ya, langsung kita tali di sini ya, ini biar rapi. Oke, lalu ini tinggal satu dapat plus dari aki ya. Kita dapat plus dari aki. Nah, tuh. Ini kenapa nggak didapetin di habis setelah sekring? Kalau misalkan tak dapetin setelah sekringnya cepet putus kalau di bel. Nggak percaya nyoba sendiri aja. Ya, jadinya langsung didapetin di aki. Ya, terus kalau didapetin di setelah sekring, itu ntar suaranya jelek, nggak bisa bagus. Itu saya dapetin setelah aki, di aki. Ya. Kalau misalkan teman-teman sekringnya cepet putus setelah dipasangi bel, ya berarti masangnya salah. Oke, udah terpasang ya. Lalu kita coba ini belnya di depan mas. Nah, di sini belnya kita kontak on. Kita coba bel, bismillah. Oke bro, ini hasilnya ya. Ya. Nah, hasilnya langsung pemasangan selesai, bagus. Ini cara pemasangannya ya. Ini jadinya lebih aman gini pemasangannya, tapi syaratnya kabelnya harus yang bagus ya, biar arusnya yang ke atas itu bagus, nyampainya full dia arusnya yang bagus. Oke bos, sekian ini di pemasangan di motor apa mas ini Genio ya. Oke, itu yang masang itu ya. Oke, sekian videonya, jangan lupa subscribe-nya, like-nya dan loncengnya. Oke, selamat siang bos.